hi isen thawadi ai nani khangu khangde ke thora di boss ke am tari po kaino ni amana amagi mateng pangba haibaduni da tongnari se tamo wam haige ko nang yada ba yaroi ko kai wano tamo adude yaba ngammoi hey thado launo pujna ka tumli pujti abu thado se abu क्या कर जाओ लगे इमा यार पीछे कोई रोम जाऊँ मैं इमा इमा क्या कर जाओ लगे इमा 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 क्या कर दोगे बीमा बीमा क्या कर दोगे Hingmagi mahal laitrabi aina hinglabagi kari kana gini kari gina ni sonta ga dori nao nangi naral kari nao lanja de binangu mikkayana kana kanda kap na hingli kaya mana tawai tari aduga mahig sing aduna nupi oibi ekoibu set na sari thongna leina hingadabani nupi macha sothawagi matam loire laman khongadabani nupi macha karigi lemna thagani makoibu ekoina nangi nating soidana pangani